벌써 여름이 된 것 같습니다. Кажется, уже наступило лето. 코로나 바이러스가 시작할 때 봄이 지나고 여름이 가까우면 자연이 없어질 것이라고 했습니다. Когда начинался коронавирус, думали, что пройдет весна и наступит лето, все естественно пройдет. 그러나 코로나의 기세는 멈추지 않습니다. Но сила коронавируса, она не прекращается. 지난주부터 정부의 완화 조치로 우리는 예배를 드릴 수 있게 되었습니다. И с прошлой недели, так как было смягчение карантина в государстве, мы смогли начать проводить богослужения. 그런데 또다시 봉쇄 조치를 강화할 수 있다고 합니다. Но говорят, что снова могут пресечь карантинные меры, усилить его. 이렇게 인간이 무기력하게 느낀 적은 없었던 것 같습니다. Кажется, что человек первый раз чувствует, насколько он бессилен что-либо делать. 이뿐 아니라 세상에 들려오는 소식은 좋은 소식보다 모두 어두운 소식들 뿐입니다. И не только это, со всего мира мы слышим новости нехорошие, а наоборот, они более грозные. 더 큰 문제는 해결할 수 있는 길이 전혀 보이지 않는다는 것입니다. И еще большая проблема в том, что совсем не видно выхода из ситуации. 더 좋은 세상을 기대하지만 계속 실망과 좌절 뿐만 우리에게 주고 있습니다. И кажется, мы ожидаем лучшего мира, но на самом деле больше приходит к нам отчаяние и разочарование. 그래서 다음 세대를 살아야 할 자녀들을 생각만 하면 한숨이 나옵니다. Поэтому, когда подумаешь о детях, которые будут жить в следующем поколении, выходят только вздохи. 2700년 전에 이사야가 예언하던 그 당시 유대는 И Иудея 2000 лет назад, когда пророчествовал об этом Исаия, 이스라엘 역사상 가장 어두운 시기였습니다. в истории Израиля это был самый темный период. 아하스 왕이 북이스라엘과 전쟁을 치르면서 Царь Ахаз в войне с Северным Израилем, 12만 명의 군사가 죽고 у него умерло 120-тысячное войско, 20만 명의 포로로 잡혀갔습니다. и 200 тысяч были уведены в плен. 유대 전체는 남편과 아들을 잃은 울음소리로 넘쳐났을 것입니다. И вся Иудея, она была переполнена плачем за своих мужей и сыновей. 이때 이사야는 이스라엘을 위로하시는 하나님의 메시지를 전합니다. И в это время Исаия, он проповедует, он пророчествует послание Бога в утешение Израилю. 오늘 본문 1절 말씀입니다. Это сегодняшний текст, 1 стих. 전에 고통하는 자에게는 흑암이 없으리로다. 옛적에는 여호와께서 스불론 땅과 납달리 땅으로 멸시를 당케 하셨더니 후에는 해변길과 요단 저편 이방의 갈릴리를 영화롭게 하셨느니라. Прежнее время умолило землю Завулонову и землю Нефалимову, но последующее возвеличит Приморский путь, за Иорданскую страну, Галилею языческую. 스불론 땅과 납달리 땅은 이스라엘 북쪽에 있고 Земля Завулонова и земля Нефалимова, она находится на севере израильской земли. 그곳에는 이방인들이 많이 살고 있었습니다. И там жило очень много язычников. 그래서 유대인들은 스불론 땅과 납달리 땅을 천하게 여기고 멸시했던 것입니다. И поэтому иудеи с презрением относились к земле Завулоновой и к земле Нефалимовой и презирали эту землю. 예수님의 고향 나사렛이 스불론 땅이었죠. И родина Иисуса, это Назарет, оно находилось в земле Завулоновой. 그래서 나다나엘이 나사렛에 무슨 선한 것이 나오겠느냐라고 하면서 예수님을 거절하기도 했던 것입니다. Поэтому Нафанаил говорил, что из Назарета может выйти доброе, поэтому он не принял Иисуса. 이와 같이 갈릴리는 고통받고 멸시받고 소망이 없는 땅이고 И точно так же Галилея, земля галилейская, она находилась в презрении и в страдании, и не было никакой надежды. 유대인들은 하나님께 버림받은 땅이라고 여겼던 것입니다. И иудеи считали, что это Богом отвергнутая земля. 지금의 시대를 보면서 И вот сейчас, смотря на нынешнее время, 마치 이사야 시대의 스불론과 납달리를 보는 것 같습니다. кажется, что видишь землю во времена Исаия, землю Завулонову и землю Нефалимову. 부자는 부자대로, Богатый как богатый, 가난한 자는 가난한 대로 고통을 받고 а бедный как бедный, каждый страдает по-своему. 또 서로
멸시하는 세상입니다. И мир, который с презрением относится друг к другу. 그런데 그 속에서 살아가는 우리 성도들도 И наши верующие, которые живут посреди всего этого мира, 고통인 줄도 모르고 не зная о том, что это страдание, 세상 사람들과 똑같이 흑암 속에서 바람이 나는 겨와 같이 살아가고 있습니다. живут вместе с мирскими людьми в этом темном мире, как прах, возметаемый ветром. 그렇게 절망하고 흑암 가운데 있는 땅에 놀라운 축복이 임하셨습니다. И в эту землю, которая находилась во тьме и в отвержении, пришло удивительное благословение. 2절 말씀입니다. Это 2 стих. 흑암에 행하던 백성이 큰 빛을 보고 사망의 그늘진 땅에 가던 자에게 빛이 비치도다. Народ, ходящий во тьме, увидит свет великий, на живущих в стране тени смертной свет воссияет. 그 큰 빛은 700년이 지난 뒤에 캄캄한 갈릴리를 밝혔던 것입니다. И вот этот великий свет через 700 лет осветил Галилею, которая находилась во тьме, 그리고 멸시받는 땅을 영화롭게 하셨습니다. и прославила землю, которая находилась в презрении. 그 큰 빛이 갈릴리 바다에서 천국의 복음을 전하신 예수님이셨습니다. И этот великий свет, Иисус Христос, который на Галилейском море проповедовал благую весть. 그리고 그 큰 빛은 지금까지 이 세상을 밝혀주고 계십니다. И этот великий свет до сих пор освещает этот мир. 이렇게 이스라엘에게 전해주신 큰 빛은 И этот великий свет, который воссиял над Израилем, 지금 우리 속에 계신 성령님과 교회이시며 это в нашем сердце в нынешнее время, это Дух Святой и Церковь. 장차 예수님께서 영광 가운데 다시 오실 때 И когда Иисус в будущем придет снова во всей славе Своей, 완전히 성취될 것입니다. оно исполнится полностью. 그 빛은 지금까지 밝게 빛나고 И этот свет, он сияет до сих пор. 이 세상을 환하게 비춰주고 영화롭게 하고 있습니다. И ярко освещает эту землю и прославляет Его. 그런데 우리는 이 큰 빛을 잘 느끼지 못하고 있다는 것이 문제입니다. Но проблема в том, что мы не можем хорошо ощутить этот свет. 지금의 성도는 이사야 시대의 이스라엘과 크게 차이가 없는 것 같습니다. Кажется, что нынешние верующие, они не сильно отличаются от израильского народа во времена Исаии. 세상의 이방인들과 똑같이 생각하고 똑같은 방식으로 이 흑암 속에서 살아가고 있는 것 같습니다. Кажется, что живут точно так же, как мирские люди, и живут в этом темном мире с такими же методами. 그래서 우리도 이스라엘의 멸망처럼 될까 심히 두려웠습니다. И поэтому нам очень страшно, не постигнет ли и нас такая погибель, как Израиль. 혹시 코로나 바이러스가 그런 거 아니겠습니까? Может быть, коронавирусом так? 그래서 저는 이 문제를 심각하게 이야기하고 싶습니다. И поэтому я очень серьезно хочу поговорить на эту тему. 이 문제를 위해서 우리가 할 수 있는 것이 무엇입니까? И чтобы разрешить эту проблему, что мы можем сделать? 우리가 세상 사람들과 같이 살지 아니하고 Чтобы мы не жили как мирские люди. 예수 그리스도의 큰 빛을 바라볼 수 있도록 하기 위해서 우리는 지금 무엇을 해야 합니까? Что мы должны сейчас сделать для того, чтобы посмотреть на великий свет Иисуса Христа? 저는 오늘 본문의 한 구절을 가지고 말씀해 보기를 원합니다. Я хочу сегодня поговорить над одним стихом, взятого из основного текста. 6절 말씀입니다. Это 6 стих. 이는 한 아기가 우리에게 낳고 한 아들을 우리에게 주신 바 되었는데 그 어깨에는 정사를 메었고 그 이름은 기묘자라 모사라 전능하신 하나님이라 영존하시는 아버지라 평강의 왕이라 할 것임이라. «Ибо младенец родился нам, сын дан нам, владычество на раменах его, и нарекут ему имя, чудный, советник, Бог крепкий, Отец вечности, князь мира». 한 아들을 우리에게 주셨다고 하셨습니다. Сын дан нам.
저는 주셨다는 단어를 생각해 보기를 원합니다. И я хочу подумать над словами «дам». 주다는 받다의 단어와 함께 병행되어야 합니다. Слово «дать» и слово «принять», оно должно проходить одновременно. 받다의 단어가 없으면 주다의 단어는 의미가 없어지고 맙니다. Потому что если не будет слова «принял», то смысл слова «дал», оно не будет иметь значения. 받음으로 관계가 이루어지기 때문입니다. Потому что связь, она начинается с того момента, когда принимают. 주는 것을 받음으로 인격적인 관계가 형성되는 것입니다. Когда дают и его принимают, вот тогда начинаются личностные отношения, они формируются. 그래서 주는 것은 받아야 합니다. Поэтому, когда дают, нужно принимать. 하나님께서 저와 여러분에게 한 아들, 즉 예수님을 우리에게 주셨습니다. Бог нам с вами дал одного сына, сына своего Иисуса Христа. 그러면 받아야 하는데 받는다는 것을 사도 요한은 이렇게 표현했습니다. И тогда нужно принять. И вот слово «принять» апостол Иоанн выразил так. 요한복음 1장 12절 말씀입니다. Это Евангелие от Иоанна, 1 глава, 12 영접하는 자 стих. 곧 그 이름을 믿는 자에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨으니 А тем, которые приняли Его, верующим во имя Его, дал власть быть чадами Божьими. 우리는 한 아들을 믿음으로 받았습니다. Мы с верою приняли Сына. 하나님과 우리와의 인격적인 관계가 이루어졌습니다. И у нас теперь связь с Богом, личностные отношения с Богом. 그리고 하나님의 권세가 우리에게 임하게 된 것입니다. И Божья сила, она сошла на нас, Божья власть. 우리는 구원받고 하나님의 자녀가 되었습니다. Мы, получив спасение, стали Божьими чадами. 하나님의 주심은 우리에게 말할 수 없는 축복이었고 놀라운 큰 은혜였습니다. И то, что Бог дал нам, это удивительное благословение, это удивительная Его милость. 받음으로 이루어졌습니다. И это все осуществилось принятием. 받음의 축복입니다. Это благословение принятия. 우리는 아담과 여자가 하나님과의 관계가 깨어지고 에덴에서 쫓겨난 그 사실을 기억하고 있습니다. Мы помним о том, что Адам и женщина согрешили перед Богом и были изгнаны из Эдема. 우리는 한 아들을 받음으로 인해서 그 에덴의 관계가 깨어진 것을 우리는 다시 회복할 수 있게 된 것입니다. И так как мы приняли Сына, та связь, которая была прервана в Эдемском саду, она снова восстановилась. 한 아들을 통해서 하나님과의 관계가 다시 회복된 것입니다. И через Сына восстановилась связь с Богом. 받은 것은 사용되어야 합니다. И то, что приняли, нужно его применять. 처음 받은 것을 То, что получили первый раз, 그것을 계속 사용해야 합니다. его нужно использовать постоянно. 사용하지 않으면 그것 또한 받지 않는 것과 똑같습니다. А если его не использовать, не применять, оно похоже, как ты совсем его не принял. 선물을 주었던 사람이 자기 선물을 내버려 둔 것을 알게 된다면은 Если человек подарил подарок, и если он узнает, что этот подарок не используется, 관계는 문제가 됩니다. тогда в отношениях появятся 그것이 проблемы. 이사야 시대의 이스라엘의 문제였고 И вот во времена Исаии это была проблемой Израиля. 그들이 고통당했던 이유였던 것입니다. И в этом была причина, почему они страдали. 지금 우리도 내버려두고 살아가고 있지 않습니까? А сейчас не живем ли мы, оставив? 성도는 당연히 하나님께 받은 것을 가지고 살아가야 합니다. Верующий, он должен обязательно жить с тем, что он получил от Бога. 받은 것을 가지고 사는 삶은 어떤 것입니까? И что это за жизнь жить с тем, что получил? 여러분, 이것을 우리 생활에서 더 구체적으로 우리는 말할 수 있기를 원합니다. И мы хотим об этом поговорить в нашей жизни более подробно. 받은 것을 가지고 사는 삶, Жить с тем, что ты получил. 그것은 예수님과 함께 살아가는 삶이지요. Это жизнь вместе с Иисусом Христом. 예수님은 성경 66권으로 우리에게 나타나셨습니다. Иисус явился к нам через Библию, 66 книг.
성경 66권이 예수님입니다. 66 книг Библии – это Иисус Христос. 왜냐하면 성경 66권은 예수님을 말씀하시는 책이기 때문입니다. Потому что 66 книг Библии говорят об Иисусе Христе. 예수님께서 부활하신 후에 갈릴리 바다에서 제자들에게 이렇게 말씀하셨습니다. Иисус после воскресения в Галилейском море так сказал своим ученикам. 누가복음 24장 44절입니다. Евангелие от Луки, 24 глава, 44 стих. 또 이르시되 내가 너희와 함께 있을 때에 너희에게 말한 바 곧 모세의 율법과 선지자의 글과 시편에 나를 가리켜 기록된 모든 것이 이루어져야 하리라 한 말이 이것이라. И сказал им, вот то, о чем я вам говорил, еще быв с вами, что надлежит исполниться всему написанному о мне в законе Моисеевом и в пророках и псалмах. 예수님을 가지는 것은 성경을 가지는 것입니다. Приобрести для себя Иисуса, приобрести Библию. 그래서 성경을 생명과 같이 붙들어야 합니다. Поэтому нужно держаться за Библию, как за жизнь. 그 속에 있는 말씀을 가지고 지키는 삶을 살아야 합니다. И мы должны жить, соблюдая, что говорит Библия. 그것이 예수님을 가지는 것입니다. Это и есть иметь в себе Иисуса Христа. 성경을 내 머릿속에 담아야 합니다. И нужно, чтобы Библия, она была всегда в моем разуме. 그러면은 주야로 묵상하게 됩니다. И тогда будешь размышлять день и ночь. 그것이 예수님을 가지는 것입니다. И это и есть приобрести для себя Иисуса. 그런데 우리는 성경 66권 이 성경책 한 권을 내 머릿속에 담으려고 하지 않습니다. Но мы не стараемся запомнить Библию в своем разуме. 우리는 이 일을 시도조차 하지 않습니다. Мы даже не пробуем это сделать. 집에 있는 성경은 먼지만 쌓여가고 있습니다. Дома Библия, она только пылится. 예수님을 가지지 않는 것입니다. Не обретаем для себя Иисуса. 그러면 다시 우리는 흑암 땅으로 돌아가게 되는 것입니다. И тогда мы обратно вернемся во тьму. 우리는 하나님의 말씀 성경 66권을 갖다 먹을 수 있어야 합니다. И мы должны взять для себя и съесть Библию из 66 книг. 그래서 요한계시록에서 우리에게 이런 말씀을 하셨습니다. Поэтому в Откровении Иоанна нам говорится так. 요한계시록 10장 9절 말씀입니다. Откровение Иоанна 10 глава 9 стих. 내가 천사에게 나아가 작은 책을 달라 한적 천사가 가로되 갖다 먹어버리라. 내 배에는 쓰나 내 입에는 꿀같이 달리라. И я пошел к ангелу и сказал ему, дай мне книжку. Он сказал мне, возьми и съешь ее. Она будет горька в чреве твоем, но в устах твоих будет сладка, как мед. 천사가 하나님의 말씀을 먹어버리라고 말씀하고 있습니다. Ангел говорит, возьми Слово Божье и съешь. 성경 말씀을 전체를 내 배에 먹어야 하는 것입니다. И Библию, всю Библию нужно съесть. 그때 비로소 나의 삶에서 예수님의 권세가 역사하기 시작하는 И 것입니다. вот тогда в моей жизни начнет действовать власть Иисуса Христа. 하나님의 말씀 성경 66권이 내 속에 다 있도록 우리가 같이 노력합시다. Давайте мы все вместе будем стараться, чтобы Слово Божье, 66 книг Библии, она вся была во мне. 또 한 가지는 예수님은 교회입니다. И еще одно, Иисус – это церковь. 저는 지금 여러분에게 눈에 보이지 않는 완전한 교회를 말하는 것이 아닙니다. Сейчас я вам говорю не о совершенной невидимой церкви. 눈에 보이는 교회, Видимая церковь. 내가 출석하는 교회입니다. Церковь, которую я посещаю. 참 부족한 것이 많은 교회입니다. Церковь, в котором очень много недостатков. 그러나 교회 생활은 하나님께 주신 한 아들을 누릴 수 있는 첫 단계입니다. Но церковная жизнь – это наслаждение Сыном, который даровал нам Бог. 교회는 하나님의 말씀을 충실히 그리고 정확히 가르치는 곳이어야 합니다. Церковь – это такое место, где верно и правильно изучают Слово Божье. 그것이
교회의 사명입니다. И это призвание церкви, это миссия церкви. 성도가 하나님께 받은 것을 온전히 가지고 살아갈 수 있도록 지도하는 곳이 되어야 합니다. И она должно быть местом, где руководят верующим, чтобы он мог жить по Слову Божьему. 출애굽하여 광야에서 이스라엘을 보호하는 불기둥과 구름 기둥이 바로 그것입니다. И когда израильский народ вышел из Египта и шел по пустыне, и столб облачный, и столб огненный являлся им. 어떻게 그 현장에서 이탈할 수 있겠습니까? И как можно выйти из этих обстоятельств? 그곳에서 성도의 삶이 시작되는 곳입니다. И это то место, откуда начинается жизнь верующего. 광야에서 불기둥과 구름 기둥을 벗어난다는 것은 И в пустыне уйти от столпа облачного и столпа огненного 죽음뿐입니다. – это смерть. 사랑하는 성도 여러분, Возлюбленные братья и сестры, 하나님께서는 우리에게 한 아들을 주셨습니다. Бог дал нам Сына, 그분은 고통에서 평강으로, и Он от страданий к покою, 멸시에서 공의로, от презрения к справедливости, 흑암에서 영광으로 반전시켰습니다. из тьмы привел во свет, 그리고 во славу. 지금도 반전시키고 가고 계십니다. И сейчас Он исполняет все это. 이 귀한 선물을 받고 И получив этот драгоценный дар, 창고에 넣어두지 말고 не оставляйте его в своих кладовых. 손에 쥐고 살아갑시다. Возьмем в свои руки и будем жить с Ним. 그럴 때 이 세상에서도 И тогда и в этом мире 우리는 예수님의 큰 빛을 보면서 мы, видя великий свет Иисуса, 이 어두운 세상을 헤쳐나가고 мы будем раздвигать этот темный мир 이 땅을 영화롭게 할 수 있는 것입니다. и сможем прославить эту землю. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 아버지, Отец Небесный, 우리가 사는 땅은 земля, на которой мы 스불론 живем, 땅과 납달리 땅과 똑같은 곳인 것을 고백합니다. она такая же, как земля Завулонова и земля Нефалимова. 그런 저희들에게 큰 빛을 선물로 주셨습니다. И вот нам таким дал дар великий свет. 너무나 크고 놀라운 하나님의 은혜의 축복이었습니다. И это удивительная Божья благодать и Его милость. 그 빛을 저희들이 마음에 가지게 해주신 것을 감사합니다. Благодарим, что этот свет в нашем сердце. 하나님 아버지, 우리 성도님들이 우리 속에 계시는 큰 빛 예수님을 가지고 이 세상 끝날 때까지 주님의 영광으로 주님의 큰 빛을 저희들이 나타내는 그런 삶을 살게 도와주옵소서. Отец Небесный, помоги нашим братьям и сестрам, чтобы, живя на этой земле, они могли являть великий свет Иисуса Христа. 하늘과 땅의 근세를 가지신 우리 예수님 이름으로 기도합니다. Молимся во имя Иисуса Христа, имеющего власть и на небе, и на земле. Аминь. 아멘.